Tukang joget sandal. Romi, ya. Gimana persiapan? Alhamdulillah. Sudah siap, nggih? Semoga usaha tidak mengkhianati hasil. Iya. Iya. Ya, sahabat setia Jaya, apa? Jaya Bakti atau Jaba Official ya. Semoga festival besok berjalan sebagaimana yang kita inginkan. Ya, hari ini adalah hari latihan terakhir ya untuk besok. Terakhir, dari tukang apa sih, De? Reong. Oh, reong. Tukang oncer variasi. Ya, para subscriber, nantikan ya video terbarunya atau video festival besok, tapi tidak langsung diupload. Mami. Ya. Mbe kance besok? Mbe kance leq Maru? Jasga. Terus? Lingsar. Oh. Banget. Yo, ini borot ya. Tulak yang ngigis. Kakak ngopi, kakak ndeq lagu pindah. Bilang yo, Pian. Gangguan, berapa? Lampaq, nah. Kalau ya, Mak, sana lampaq ya. Ndeq, baru-baru. Sang pas tenabuhi, nah. Tahan gedang tuh, ini dah. Nyaran ya. Iya, kalau biang kah. Ya, tuh abeng ndeq milu, ah. Ya. Oh. Apa kenapa? Dadeng. Dadeng pecat. Ya, Kak, lu orang dokter Jawa, Ju, yang Kak, Jawa. Araq antih nih. Tante si penonton nih. Nah. Dah. Tahan, tahan, tahan. Nah, lanjut, nah. Nah. Nah, nah. Halo, guys. Nah, jelo nih. Ya, guys, guys, mulai. Nah, jelo nih. Tempoh, tempoh jelo nih nonton. Nah, jelo. Ayo, apa-apa. Halo, guys. Halo, guys. Ah, Dabeng. Tela. Halo, guys. Nama-nama tadi penonton. Guys, guys, Marais. Halo, guys. Bederek angka. Nanti teh derek makan cetuk ading. Halo, guys, ini gelap-gelap ini. Eh, mendung. Ah, nah. Kita nang mendung-mendung ini. Mau hujan ini. Kenapa sih kamu ini? Angkat nomor datang dua. Bang Ejo, kenapa sih kamu ini? Maju. Bikin konten. Lompat lisi. Nah, baru. Ini ada lalu. Hah? Iya, belum dia pindah ke situ dan. Nah, nih. Bau komprom. Kurang penoq lah ni. Malah lalu sudah setumpi sikit belampaq. Burung penjahat li anu nur. Penjahat ngebelikan. Senior anu ruan. Wah, harus anu nanti dalam. Wah, samsing ya. Ya, bouncing bagus saya. Angkatan. Balas, balas. No. Solah kacean Pak Sabar iku nine. Hai, no. Ari Yoga ngaranne ne. Ari Yoga. Solah kacean Pak Sabar iku ne. Dengan Yoga nganu dia susah. Yaran anu ne, yaran akun. Badeng lah ngenina ne, salam tipaq Kabadeng tiu ne. Halo guys, kita mau melais-lais ini. Siapa itu lais-melais? Anu ne, anu ne, ngomen ne. Kabadeng tie nyocok nyungkuq ne. Bisa tevaksin baru no, iya, lo ni BK 6. Baru ndak usah lemah, baru. Kenyaman dia, ha? Rendem. Baik, mending. Di mana Tang Fit? Nyam, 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 nyam. Itu beda, Tang. Juga. Borong no, gunung siap no kadu. Borong tuh, Eden. Ban payu aja, juam tuak. Mobil milenial. Wah, mana? Melen. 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 Mana? Anda coba. Mati. Serem dah. Polisi. Rasa peteng gitu. Sekarang baik-baik di anu, singan. Ndeq itu. Bawaan kualitasnya aja tetap ya lancar. Geran. Nggih. Jadi si satu sini, Mbak. Tatap ini lancar. Baru normal dah. Nggih. Tinggi lah sing kadut dia. Siap jamaq pagi nari. Bela itu ya, pongkok-pongkok dia, Bapak. Jangan belakang dia, Bapak. Ndeh, ndeh, Han, ya. Makan dulu tuh. Pade doang. Bau. Mati, ndak ngoncer, bau. Oh, yan metuk nih ya? Oh, wah araq, berembe gaye no, wah araq jari gaye dua. Harus begaye lemaq. Hah? Mana tadi ngoncer? Gandeng lo. Saq nah, saq kedue nangka. Berembe model. Nanti, mende doang kan ini. Bau jauh kace lemaq. Si roket. Baru lampak. Gamelan bungkuk. Iya, no. Wah, nih, baru lagu. Celokaq no, ya, lampak. The Bluetooth device is ready to pair.